Herkese merhaba. Su diyeti 3. gün. Dünkü çektiğim videoya çok büyük bir reaksiyon aldım. Beğeni, paylaşım, yorum, bir takım sorular. Öncelikle sizlerden gelen soruları cevaplamadan önce 3. günün nasıl geçti? Bunu size biraz paylaşmak istiyorum değerli dostlar, canlar. Valla benim 2 tane düzenli kullandığım ilaç vardı. Bunlardan bir tanesi bende panik atak var. Panik atak ilacı, bir de yıllardır maalesef tedavi olamadığım, kolayına kaçtığım ve asla yapmamam gereken koruyucu mide ilacı. Biliyorsunuz koruyucu mide ilaçları yıllarca, aylarca kullanılamaz bir ilaç. Tavsiye de edilmiyor. Doktorların gözetiminde belli bir süre kullanılıp midedeki helikobakterin ortadan kalkmasından sonra tabii doktorun verdiği perhizlere uyarak sizin mide koruyucu ilacı kesmeniz gerekiyor. Fakat ben maalesef yemede, içmede, beslenmede işte nasıl yaptıysak yıllarca hata bu noktaya geldiysek ilaç kullanımında da aynı durumu yaşadık. Ama panik atakla ilgili kullandığım ilacı birden kesmemin bende yan etkileri çok ciddi, gözle görülür olmasa da maalesef yıllarca mide koruyucu ilaç kullanmamdan dolayı her gece boş mideyle yatmama rağmen, hiçbir şey yemememe rağmen, yediğim sadece günlük bir tabak turp yememe rağmen inanılmaz reflü oluyor. Çünkü yıllarca koruyucu mide ilacı mideyi baskılaya asit düzenini boza biz bu ilacı birden kesince mide ne oluyor dedi. Ve zaten kilo ve benim zaten mide fıtığım olmasından dolayı mide asiti yatma pozisyonuna geçtiğiniz an birden sıçrama yapıyor. Volkan, Fuji Dağı gibi patlama yapıyor. Ama tabii ki helikobakterin vücutta otofaji ile birlikte tamamen yok edilmesi için benim sabırla bu 30 günlük su diyetine devam etmek zorundayım. Ve böyle yapmak zorundayım çünkü ne ilaçları bu yaşıma kadar kesebildim ne de kalıcı çözümler üretemedim. Bu tabii böyle. Onun dışında açlığımı sorarsanız hani turbu yemesen de olur. Hani ben turbu yıllarca aç kalırsak ölürüz düşüncesiyle büyütüldüğümüz için Anadolu toplumunda anne babadan gelen öğretilerle yani turbu da böyle hani kıtır kıtır böyle çerez gibi yiyerek aslında beynimi oyalıyorum. Sigara içmek de böyle değil midir? Alışkanlıklarımız bağımlılıklarımız da bizi maalesef hayatta kötü noktaya getiriyor. İşte bunlardan biri de bizim aşırı yemek yememiz, hızlı yemek yememiz, aldığımız kilolar ve vücutta oluşan ağır metal, toksinler, mikrop, bakteri, parazitler ve karaciğerdeki aşırı yağlanma, bunların hepsi yarın bizi zaten eğer biz kalıcı bir çözüm üretmezsek bunlarla ileride bir torba ilaç ve hastane kapılarında bizi zor zamanlar bekliyor. Şimdi lafı uzatmadan dikkatimi çeken sizin bana yönelttiğiniz sorulara cevap vereyim. Arkadaşlar, su diyetinde benim uzmanlardan izlediğim ve okuduğum makalelere bakacak olursak süt ve süt ürünleri kullanmamız kesinlikle bu dönemde mümkün değil. Gelen sorulardan biri buydu. Yani kefir içebilir miyim? İçemezsiniz. Ayran içemezsiniz. Yoğurt yiyemezsiniz. Bunlar benim gördüklerim. Zaten ben de bunları kullanmıyorum. Sigara içebilir miyim diye sormuşlar. Vallahi ben sigara kullanmadığım için 8 yıl önce bıraktığım için izlediğim videolarda ve okuduğum makalelerde su diyeti yapılırken sigara içilebilir mi içilemez mi? Hani bununla ilgili ben bir şey duymadım, okumadım. Sigaranın bu konuda nasıl bir etkisi olur su diyeti döneminde bunu çok bilemiyorum. Diğer bir soru işte dilediğimiz kadar o seçtiğimiz porsiyon yiyebiliyor muyuz? Yani turbu vallahi isterseniz su diyetinde sabah akşam yiyin ama size iyi bir haber. Su diyetinde otofajinin devreye girmesiyle beraber açlık ortadan kalkmaya başladığı için zaten öyle seçtiğiniz besini zırt pırt yiyemiyorsunuz. Yani işte marul seçtiyseniz aslında canınız sürekli marul yemek çekmiyor ya da turp ya da dereotu ya da maydanoz. Onun dışında kimisi diyor ki 21 gün yapsam yeter, kimisi diyor bir hafta, kimisi 30 gün oha çok diyor.
Valla benim gördüğüm 30 gün yapılması gerektiği, vücuttaki bütün bu arınmanın ortadan kalkması için. İşte kaç kilo vereceğimle ilgili, kaç kilo verdiğimle ilgili sorular geldi. Açıkçası ben bunu kilo verme odaklı yapmadığım için, bu bir arınma olduğu için, vücudu dinlendirmek, 49 yıl anasını ağlattığım için bu bedenin, bunu aslında normal fabrika ayarlarına getirmek için yaptığım için, evet 7. günde bir kilomu sizle paylaşacağım kaç kilo verdiğimi, ama sonuçta ben bunu kilo vereyim, zayıflayayım diye yapmıyorum. Çok hızlı kilo vermenin geri bıraktığın zaman almayla ilgili bazı sorular gelmiş. Ben buna çok katılmıyorum. İlla ki su diyeti bırakılınca biraz kilo alınacaktır, ama insan alışkanlıklarından sıyrılabilirse, yeme alışkanlığını bu vesileyle yeniden gözden geçirebilirse, ben eski kilolarına geri döneceğini düşünmüyorum. Açıkçası uzmanlar da duygusal açlığın tamamen ortadan kaldırılmasını 90 günlük su diyetine bağlı olduğunu söylüyorlar. Ben şu an 90 günü planlamadığım için 30 günden sonra duygusal açlığım ortadan kalkar mı kalkmaz mı, onu yaşayıp göreceğiz. Diğer bir konu, sorularınıza cevap vermem çok bekleniyor, isteniyor, ama ben bunu deneyimliyorum. Ben uzman değilim, hoca değilim. Kimseye de bunu yapın diye bir tavsiyede bulunmuyorum. O nedenle videoyu her gün çekeceğim için beni takip alır, bu videoları izler, beğeni, yorumla bana destek olursanız bu yolculuğumda, açıkçası belki bu soruların birçoğunun cevabını birlikte bunu deneyimleyerek bulacağız. Belki ben de farkında olmadan birçok insana ilham olacağım. Bunu da zaten Türkiye'de ve dünyada yapan ilk ben değilim tabii ki, ama belki böyle anlatma noktasında, cesaret noktasında belki ben de insanlara bir öncülük edebileceğim. Şu an aklıma gelenler bunlar. Beni sonuna kadar dinlediyseniz beni takip alın. Paylaşımlarımı bence dikkatle izleyin ve mutlaka sizler de bu videolardan bir şey öğrenecek. Belki siz de bu yolculuğa çıkmaya cesaret edeceksiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum videolara gösterdiğiniz teveccühden dolayı. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim. İnşallah bu kutlu yolculuğunda zaferle çıkacağız. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Allah'a emanet olun. Bay bay.